Ankor enn fwa nou rezwenn pour nou bilten spor. Mon dir ou bonswar e mon swet ou labyenveni. ASO i fini 9enm lo klasman zeneral tournwa sanpyona pour bann klib Afriken ki ti pe fer Latinizi. Yer, ASO ti zwe son match klasman pour etabli 9enm ek 10enm pozisyon kont en klib Kameroune, Lito Team Volleyball Arcade, i bat 3 lo 1. Sa klib Seselwa i perdi lo 22 dan premye set, apre ganny le trwa lezot set, 21 lo 21, apre lo 16 pour li fini 9enm. ASO i konn de viktwar dan son bann match poul, apre bat klib Morisyen Quatre Bornes Volleyball Club 3 set lo 1, ki fer ki zot in revanz zot defet final sanpyon klib Losean Endyen kont sa klib. I ti osi bat lekip Senegale ADJ Diofor lo menm skor, 3 set lo 1. Se ti en lekip Ezipsyen ki fini premye, Zamalek. Kenya Pipeline Company i pran larzan e klib feminin de Carthage sorti Latinizi i pran bronz. Lo kote bann zonm, Mouloudia Sportive de Bou Salem sorti Latinizi i fini ek meday lor. Zamalek i pran larzan e bronz ti al pour Jil Saad Commune Ouled Adouane sorti Alzeri. Konsey Nasyonal pour Spor ti zwenn avek Departman Lazenes ek Spor dan en forum Donors Friends of Sports ki ti fer kot lotel L'Escale. Son bi sete pour promot devlopman spor Sesel atraver demann pour bann sponsor fer kontribisyon. Prezan kot sa forum ki ti fer kot lotel L'Escale, ti Sekreter Prensipal pour Spor, Ralph Jean-Louis, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, parmi serten atlet ek ansyen atlet, lantrener ek reprezantan federasyon e lasosyasyon e bann sponsor ti osi prezan. Sa forum ti ganny organize pour demann bann sponsor deor, osi byen ki bann ki annan biznes pour fer kontribisyon pour ed bann atlet Seselwa ki pe al partisip dan 11enm Zwe de Zil Losean Endyen ki pou fer Madagaskar an Out. Nou'n met li Friends of Sports, se bann dimoun ki siport nou langazman dan spor, ki bokou fwa in ed spor dan lepase e ki nou kontinyelman tap lo zot laport pour asiste nou finansyerman. E nou'n anmenn zot ozordi dan en resepsyon pour nou dir zot mersi e anmenmtan pour montre zot pour dir nou ankor bezwen zot e pour montre zot pour dir ler sa bann atlet la, i pa zis pour gouvernman, zot osi, i deservi zot osi, i kapab zot travayer. So ler zot pe kontribye, zot pe ed sa travayer Seselwa, sa atlet Seselwa pour mont pli o e lafyerte i vin pour tou dimoun. Parmi bann atlet ki ti prezan kot sa forum, ti zwer volleyball Maya Biong ek sprinter Ned Azemia ki ti koz lo zot parkour dan zot spor respektif. At Silhouette Island, in our class, there was just three, four students, and my grade excelled, and I started to have that interest in athletics because, you know, in a class of three or four students, I was the fastest one, so obviously I would be interested. But I trained at Silhouette, but when we came to Mahé to run, I would get, everyone will just, I would be last. I never won a race until I secondary four. I would always lose, always lose, but I kept pushing, I kept training, and as soon as secondary five hit, I started beating everyone, and all those people that I beat, now I don't see them because, I don't know, I'm the best, yeah? I started playing volleyball at a very young age. I had three big brothers, and they taught me how to play volleyball. And then they went to play basketball and left me all alone. So I followed my dream. I really enjoyed the sport. I learned very good discipline, commitment, mental toughness, I would say. That's what kept me going. And at the moment, we are training for the Indian Ocean Games. And I am also an assistant coach with the junior team, which I think they would be the team that will be in the CJSOI coming up. So they are very young talents. We are working very close with them, developing them to be high-level athletes. Sa i osi montre ki bann atlet ki annan abilite ek devouman i kapab al lwen si zot ganny sipor apropriye. I eparpiye lo tou nivo, i annan bann endividi ki'n vini, i annan bann biznes ki abitye sponsor nou, bann ki nou bann regular customer parey MCB, zot la, e ki zot osi zot in fini fer langazman pour sponsor nou, pour Zwe de Zil, e nou annan bann lezot ankor ki'n montre lentere. Letan nou pou ganny sa bann sponsors an term, mon pe mazinen finansman, nou pou, nou bann federasyon ki nou ti a kontan, petet parfwa nou bann grant ki nou donn zot, ogmant en pti git. Me selman i pa toultan posib, akoz konnen pour dir i annan en ceiling ki nou donnen pour bann bidze gouvernman. E petet sa i ava ed nou pour petet kapab ogmant en pti pe. Me ankor enn fwa, mon fer kler ozordi ki nou pa pou zis donn nenport ki federasyon en ogmantasyon, me nou pou donn bann ki nou pe anmenn rezilta. E sa ki nou pe fer, nou pe en pe plis result based oriented. Kot nou, si ou donn mwan plis rezilta, then mon donn ou en pe plis sipor. OK? Me pa vedir bann ki pe konmanse, nou pa pou ed zot. Nou bezwen konpran pour dir bann ki en pti pe pli pe fek konmanse, bann pli pti federasyon, nou bezwen siport zot. Me bann ki nou pe fer byen, nou pou donn zot en pe plis finansman. E lo son kote, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor in dir ki nou bezwen reste pozitif pour sa prosen Zwe de Zil. I ti pe koz avek nou koleg Stana Esparon lo lespwar Sesel dan sa Zwe Madagaskar. Mon pou et fran, nou en pti pe konsernen, akoz, me selman ou konnen, i annan bokou federasyon, i annan ki'n bouz bokou pli vit apre COVID, i annan federasyon ki pe fer tre byen zot bann lig, i annan ki'n pran tard en pti pe plis, nou'n vwar en pti, en pe letarzik pour konmanse, me selman nou annan lespwar, nou annan lespwar, akoz konmsi toultan ou bezwen be hopeful ki nou kapab fer byen. So sa mon spirit. E wi, ankor keksoz ki relye avek prosen Zwe de Zil, se Giovanni Bouzin ki meyer bokser dan konpetisyon kalifikasyon Zwe de Zil ki ti fer Sanmdi. Bouzin ti ranport son konba dan kategori 71 kilo kont Ivan Rachel, tandis ki Jade Micock i ti ranport son konba kont Nel Rioux dan en lot konba 71 kilo, e sa ti fer li ranport pri pour Best Upcoming Boxer. Dan kategori 48 kilo, Adrian Gertrude an rouz ti rankontre Dean Esther, toulede i sorti dan lekol laboks Roland, e zot konba ti al dan trwa round 1 minit edmi. De bokser ki ankor pe lekol. Sa ti en konba ase enteresan kot Gertrude tanzantan ti teste son adverser. Me dan premye round ti paret ki keksoz ti ankor balanse. Dan dezyenm round, konba ti ganny arete apre en seri latak lo son oponan, ki fer Adrian Gertrude ti ganny deklare venker kont Dean Esther. Lot konba ti dan kategori 71 kilo ant de youth, la Jade Micock an rouz ti kont Nel Rioux, sorti dan lekol laboks Jerry. Zot konba ti deroul dan trwa round 2 minit. Jade ti domin premye round. Apre dan dezyenm round, son oponan ti lev en pe son kalite konba. Micock ti finalman sorti venker lo pwen apre tap son oponan enn de koudpwen porte dan trwazyenm round. Sa ti en zoli konba ant sa de zenn bokser. Jade Micock ki ti ranport pri pour Best Upcoming Boxer, i garson ansyen bokser Jude Micock. I pa konmansman li, mon ti deza fer konmansman. Sa i zis en motivasyon pour mon kapab anmenn plis dan bokse e plis pour mon coach osi, e pour mon ariv pli lwen ki deor, mwan osi mon kapab war mon pe fer lager profesyonnel. Sa i en gran konmansman pour mwan, wi. En pti pe lo konpetisyon ozordi, mannyer ou war? Wi, konpetisyon pour dir ou fransman, bomaten mon pa ti per, me selman mon ti annan en doutans akoz sa garson, mon oponan, i pli tough, i pli gro ki mwan. So mon ti annan en pti doutans, me selman apre mon pran en lenspirasyon. Mon dir nou tou nou'n train. Mon dir antre dan ring, konman mon anvoy mon premye koudpwen, mon dir ok, mon kapab fer li. So ozordi mon santi mon trwa win, 3-0, mon vreman kontan. Apre, dan trwazyenm konba an aksyon ti Romano Moustache kont Willy Idris an ble. Sa de zenn bokser ti fer en konba ase eksitan e Idris ti vreman dominan. Zot konba ti deroul dan trwa round 3 minit dan kategori 57 kilo. Pralinwa Idris sorti dan lekol laboks Kwok, i bat Moustache sorti dan lekip Jerry. Konba ki Willy Idris ti ranporte lo pwen. Apre, dan lot konba, ti vwar en bokser ki pa nouvo lo lasenn laboks, Giovanni Bouzin dan Kwen Rouz, ki menm deza reprezant Sesel dan konpetisyon enternasyonal dan kategori 71 kilo. Sa zabitan Anse Royale sorti dan lekip Rival ti lager kont Ivan Rachel sorti dan lekip Jerry. Definitivman Bouzin, pli eksperyanse, ti favori pour ranport sa enn konba. Sa konba ti enteresan e byen eksitan. De zenn prometan ki ti demontre zot talan. Ler lafatig ti'n rantre, ti annan bann zwe kwense, me Bouzin ti sorti viktorye lo skor 3-0 kont Ivan Rachel. Zisteman, Giovanni Bouzin ti osi ranport lakoup meyer bokser dan sa tournwa. Premyerman, premye keksoz mon pou dir, mon remersi Bondye. Gras a li ki'n donn mwan sa gidans, mon'n toultan dan lapriyer, toultan pe priye pour sa arive. Well, konpetisyon mon'n byen prepare, depi konmansman Zanvye, sete ziska la. Apre osi, mon deza lager ek mon oponan, mon konnen meyer lager, mon'n aprann en pe mon defo, so mon'n vini, mon'n fer li, mon'n delivre li. Vreman apresye. Sirman mon mazinen ki ou pou ganny swazir pour al reprezant Sesel dan Zwe de Zil. En pti pe la petet, si vreman sa i arive, kwa dan ki ou pe mazinen ou latet, preparasyon en pti pe tou la. Well, premyerman, Zwe de Zil i enn mon rev. I enn rezon akoz mon'n antre dan bokse. So mon pe look forward pour li, mon pe al train di hard. Mon konnen de oponan a la rezyon Lafrik menm, sirtou Moris, ki en pe for, so mon bezwen train en pe di hard, rod plis leksperyans pour mon kapab delivre. Kekfwa mon arive anmenn en lor, vi ki mon'n ganny best boxer ozordi. Tou bann konba, bann bokser ti bezwen donn zot meyer performans, vi ki federasyon ti pe swazir sa bann bokser pour prosen Zwe de Zil. Dan kategori 69 kilo, Chalil Dibel, Kwen Rouz, ti kont Alexon Prudence dan Kwen Ble. Sa enn konba pa ti move, Dibel i train avek lantrener Jerry Legras e Prudence i train avek Roland Raforme. Premye round ti annan bokou bann lesey jab pour fer konte anmezir ki konba ti progrese. Se Dibel ki ti montre son dominasyon kont Prudence dan dezyenm round. Ti evidan ki Dibel ti sa bokser pli agresiv lo ring dan lafason ki ti pe lager. Finalman, apre trwa round 3 minit pour sa bann bokser ki ganny konsidere bokser elit, Chalil Dibel, Kwen Rouz, ti sorti venker lo skor 3-0. Dan lot konba pour bann bokser elit dan kategori 51 kilo, Achille David ti kont Michael Tabita dan Kwen Ble, sorti dan lekol laboks Roland. David ti byen plase avek son bann koudpwen dan premye round e apre deplas tre byen lo ring. Dan dezyenm round, i ti fer bon kontak pour kapab anmenn son dominasyon kont son adverser. Tabita an ble ti esey sorti pli for, plizoumwen dan trwazyenm round, me ti'n preski dir tro tar. Se Achille David dan Kwen Rouz ki ti ranport sa konba 3-0. I pa se tou konba ki ti annan dan sa konpetisyon Sanmdi. Demen dan nou prosen bilten, nou pou annan en lot reportaz lo sa konpetisyon kalifikasyon laboks pour Zwe de Zil. I annan en match foutbol ki'n zwe ozordi ant Tigers avek Rovers. Se Tigers ki sorti viktorye, i bate 2 gol lo 0. E demen lo progranm, i annan de match foutbol. Nou ava rapel, match Anse Réunion avek Côte d'Or ti bezwen arete akoz gro lapli. Sa match pou rezwe demen 3 zer lo Stad Amitié Praslin. Byensir, sa i match National Champions League. Apre 6 er lo Stad Popiler, match Championship ant Mont Buxton ek Bel Ombre. Netball osi lo progranm demen, kot la Health Team pou anfas kont Scorpion. Sa match pou zwe lo Court de la Promenade e pou konmanse 4 er 45. E vwala, koumsa ki nou tous lafen nou bilten pour ozordi. Mersi pour reste fidel avek SBC.